Kecam Menteri Okra Biplop Kumar Debna tabok phano hasteni lukurok chajaknai kwbangma hasteni lukurok tabok phano bono bokhabai poito chalai tongo 2018 bisio Menteri Okra Biplop Kumar Debni naikolmung ba yakshi hafangni yakshi yakawi manka haste hafangro Sharkisha Shikang Menteri Okrani Achuk Thaino Yakari Phaika Biplop Kumar Deb Menteri Okrani Achuk Thaino Yakar mani yakulo phano Hastin Lukurokni Khawa Biplop Kumar Deb no puitu chanani belai kwbangma kolokma bam shasonni bagai Hastin Lukurok jesha jora phan tekto wngjakni saka aboni yakulo tekto no methemna bagai hasteo chungsai Phaika Biplop Kumar Deb 2018 BC bini naikolma baino baiklaika lar durko Ashol mariwa Hastin Lukurokno kaham naikol mungtai thirangni hamkaino tui kok saka Biplop Kumar Deb achuk phango phayi kok rmano muk thangklai phnuka thanai kaibri bini o Hasteni joto Lukurokni thinangno hamkai thaina bagai kwbangma project chengsai reka aboni yakulo Hasteni kwbangma Lukuroko tini phano hamkai manai tongo Sharkisha Shikang bai thangni bodolni hamkaini bagai Menteri Okrani achuk thaino yakar rekha Serangsalo Hyderabad thangmani bupra Kolkata Netaji Subhash Chandra Bir khongo kaisa mangpli nukjaka Lukurokni khachuksa leader Biplop Kumar Debna nugui hasteni sikla sikli rok bobai mangpli nalaikha Kecam Menteri Okra sakbai thang o khachuksa joran tei social media share khlaikha kebengnai bodol de sabano sadi phiaba tong kecang Lukurokni khawo besero tabuk phano tong kho Kecam Menteri Okra Biplop Kumar Deb Bureau report Kokkhorang